Ogosemeri kwande naende mwancho morigereria bwegeta sendi radio vuna 102.0 FM naende ngukolina SMS ito iyo moroberio wabasaine chigosori naende tumanya nina ali atekirase hebiti beito korutwa gatiganete rio mweriga nkorenginga egekato gatiganete nayo mwancho morigereria negeka gechi ki iberechi etire naende rero bono turenega kumanya nina ali arase hebiti beito nchego ngoro kwa Geoffrey Ngongo kwaliana somoroberio iga wabasaine chigosori na onye mwana litangani oko umirana no morobiri go sende kinsege gia video ekyo ko koregi oko mwanchu morigereri no kunyara go subscribe o nyare ko like content ito na boigo na boko nyara go share na go tuke comment ya ugabu egere to nyari go suka so wa monche ko ngoro kwa Geoffrey Ngongo kwa letro morobiri go babasaine chiko so ikari to kwa Jumatatu aigana seto cha twarigeri chiko solia habuna chiko ja chia kolekane ikendi ngima nemano kurwa soro ngoro itorwa usi tuatira oika chinse chesiko hasto kurigeri chiko soli o higatia bonego soli yama myoko ego soli riyo mopira bwenko yo ego soli ne ya rugby ego soli ne hiyo mopiro lyo sabes ko seba yobende bako yoro kona volleyball mopiro ne tipol higatia chiko soli chinde chinginge to je twarigeri gase omorobiri to gwa basae ne chiko soli ko ngkwali no mwanchu morigeri nkorenginga nimbwata mange sana kurwase enseme igayane ngokwarigania linyale okumanyia nimbwate ama ngana maya kurwase orogongorwa gusi anemono ase abarko beje school je boroso amayanaro egatiabo nobokonyi bwoje kubwato kubo mepira yoko gostori enko yogo je sukuru chonsi ime county ya Kisii wogo nimbwate ama tokyo ye county league ya Kisii nyanyale to ikomweli ikendi yetete Waigonto chikorigeria gosori yama myoko egati yebinto binde binge bigendeta se gosori yama myoko waigo tokorigeri mono sana sama millennium world athletics championship agendete me ya Japan waigonto kune gosori eri ya rugby amamerani ari agendete weekend eri ya dela sevens na igeto mweri ya wigoro boigonto rigererie ebiminano hane mona singo yabana abanyaruka nto chikorigeria mameranio ya Sekafa qualifiers na agendrete mense ya Kenya nto chukunera mange kigima eligia nense ya Kenya nguranere bwango iga na boigo ime ligia nense ya Bongereza koruchise cheisiko nto bugata mange kigima hane mona mega yechi ligi au hane mona mweneliense ya Bongereza waswa seiki yaje ne ya kane asemino bya kane goikera boni gungu kwali ne mwanchu morigereri to baisa gosuka vera na chekuru bono goika chitage ke chiga chiere chite kamerongene na isano to je kumulikira so bo imas chigo soli chito una chakole kadete say kendi kimanje ngoro kwa Geoffrey Ngongo kwa ligani libene aso morobeli to nyali ko chakali molioka omwancho morigeria kendi yetete county league ya Kisii ase chizoni chonsi bere nyanyali te goikomo ile chitimu chinyinge njare kanete goikia mwali biminano byabo ase county ya ligi ya Kisii to are county league ya Chagete ase kakyange kiemetenyi etane tato yetre ya bere eligi hannemono iyo kunsa sana ge kubaleta gosego chireta chitimo okurwa sorongorwa gusi chabere chigo kolia buya na hannemono ase ligue ya county ya Kisii aso kwamerania na hannemono koligyo mobwe ora chigoswa ase regionals chinga ki he county league yo yege mweli ya buigora semeno nkorenginge trajo kunile biminano na nemono koligeli kemeno kelenge kaneke kima buigoro kia yele tamo timu ya Nyagutamo ne timu eri ya Shabana Youth asegeti Kenya Guta Grounds asemino bya osaliti weekend igari tukole Jumamosi timu ya Sparks ningo goseri tukole goroni ge timu ya Sparks yenya tukojengere timu ne ya Masa kuchigoli ibera sebosa kolenge ne wokofa yarenge mega yetimu ya Masakwe ko moja gotekera negeti aseke meneke abukyo mwelio ke county league ya Kisii anda ke bali gocha gwaso ke ligo chikosere ne timu iyo aseke meneke osati kule Jumamosi aseke tiye kamubundu esukuru wasaseke tige sukuru ya borose ya Utamba esukuru ya kamubundu ka yengere timu ya KRK chigoli sato asemo chinga ki St Peters ya yengere timu ya Mwembe chigoli nya sebosa mugongwa eka yengere timu ya Mississippi chigoli bera seyemo chinga ki timu ya Central United ya kuletu inka chigoli bera sebosa chinga ki nonyenabo esukuru gose timu ya Ikionga ya kuletu kama na Sameta chigoli bera seyemo Gesusu FC eka yengere timu gose marane timu ya Gesusu FC eka nyore kwa kofa chigoli bera sebosa chinga kibali kumyakania mane timu ya Marani City yete kana tegeti chinga kibege timu ya St Camillus ya yengere timu ya Central United chigoli bera sebosa
nerebo etimu ne ya Nyaguta FC ega ikoru golia masibosa ne timu ya Shabana Youth chinga kino nyana be timu ya Mugunga yanyolte wokofa yechigoli bera sebosa chinga kibala kumenyakania mone timu ya Samete yede ikrantegeti chinga kino nyana bo etimu ya Super Warriors boigo ya kule tiguchigol sato sebosa ne timu ya Sparks FC ngolengi asemene biga byo moelio goseki meneki alenkyo mwali kora se timu toise koligeria se account league ya kisi chiwokofa nchiarwe to chiwokofa isato ge kolengani wabuna chitimu chingo koranga kwa chia kuro moyo kobwatekana no gwe komwali gwe account league ya kisi anda ke baro chenga chipoint peso ikirana nchiko bairanda ande chipoint chisato bali go chakonyora bwigoro setwara renga account league yi kiro moelio i account ya kisi chinga ke bono omubwikurwa se ezone ya a ngolengene sonia harachie ko nyora libagali go chokobosolia ekemenoge playoff chingaki harachie gosoka kurase ezone ya a igezone ya a mwancho moligeri ya berege bwate obo amirige teboli goromono chingaki no nabo etimu ya Shabana Youth egendete kora ezone ya a chingaki hegase ne kora neje point 5 na isano ikira boniga ne ligue yo ya lire igo ngolenginga etimu ya Shabana Youth negati timu chabe chiko kolibyo mwancho moligeri ase ezone ya ase county league ya kisi chinga ki county league ya tomo elio enyorunga etimu ya Shabana Youth negati ye timu bwatabana bakikima bakolibya senkoyo anemono gekolengani wabuna abaigana abana besukuru ya secondary ya bamura ya nyanchwa abo abere bako kolibya senkoye yo ya county league ya kisi na andake bali no gosemeringa mbachie kogosolia regionals league aigamega yokora ezone ya a ngolenge ekemeno bagosoleti kora segeti Kenya gutomwa ncho moligeni okene ekemeno kene kimo musoke gima ekolengani nguna abana bali mupire bala ko yetre kanse keima egentanda ke kyaberete timu ya Nyaguta kongu koligi golige kolengani ngumno mupire yalenge gwakibwa nabana ba Shabana Youth ni golengo mupiro mu yakigima go kolengani ngona bagosoli bugata na andake ngise gukwanera asensemo ye timu ya Nyaguta ogoito kwa igoro ekemeno kigoro ekogwocha maega yabagosoli abange korekana kopogose okobara kwa bagosoli abange bege kosige tangani timu ya Nyaguta Bayan ngorete etimu yo gotakolibya sekemene kigoro gekolengani wabuna abande basokere kurasige kosi ekyo na endege kolengani ngono no mupira bwo muhali olenge bantu bange bakiti gwesokia se ogocha kwa igosale timu ye gentanda kegerete etimu ye ega kongonto korea mase busakolinde timu ya Nyanchwa nyare kante kosiri ngo yebirengo bigoro gekolengani ngobuna iya tukutama baga mange sana na konyora hegoli ye mokolinde yalenge yengencho sana nensebo yichuwa kofa ngolenginga titimu chito kurwa sorwa ngorwa gusinchi bwenete gosiro na wikwanga na baraike gima andake go ebinto bune bibyo go tekana sebimina no egere binyare go kobera ari kurwa se titimu ge kubalengani ngo na titimu chinginge chibolire ebitokyo byo go ikanaria elio gocho gosali ebimina no yekolengani ngo titimu chinginge ndinga chiko sirwa ne binyoro and go se to ga echire titimu che community egentanda ke ge koira titimu echo nchiriko kolibia na nemono kwena chipointi chiabo sa kubatekana no gotaikirana sebimina no ao igobano mwancho mo ligedali aina ya agendete gose aina ya county league bonto gorogoro abu na mangana mayabon gochia ase chisukuru chigoroso chonse se county ya Kisi aiga maiga bono ya serikali ya county ya Kisi kobwaterana amo ne ekyombe ekya Osho World Education Relief Foundation kubatera ne county ya Kisi yobora ibumo governor we county ya Kisi Moske Paul Simbarati niko bono emepira ya bwato kiruchiri buinye na chimisano na 50 yera chikobwato gocha skuru chance choboroso chirase county ya Kisi anemona sogosira aboro kiwa bari bago baya skuru choborosa anemona babwatengo yo ekewe kosolengo yo eligo chia gonyora libageli gotumeka enkoje yo goseme pire yo asoko gosoli enkoje yo yabo igo mwancho mo ligerelia bono no mweso cha school cho boroso chonsi maiga ye county ya Kisi kubatera namo ne kyombe kya Osho World Education and Relief Foundation asebona kya gwatakire mepira yenko yo chiribuinye na merong nechimisano naibere nechimisano gose ere emepira chiribuinye
chimia isano na ibere na 50 eyera chikubata ko chase skuru chonsi choboroso ime ya county ya Kisii ayuma nchumo ligena ye county ya Kisii hanne mono chase county ligue gosese chizukuru choboroso hechichanya rogo sira kurwa serikali county ya Kisii muna kumanyide kubatana ne kiombe kya Oshwell Education and Relief Foundation aso kubato kemepire yere 4750 era chikosira chisukuru cheseko chechoboroso chonsime ye county ya Kisii togoro abona mwanchumo ligereli tigatomorikerango kidogo sekosari ya rugby ya bwatatense hanemana sama merani ya dela 7 sabwatatense me ya county ya Kisumu ikede yedete twarore dimwe ya KCB gekwenda ko bwatanse kigima hanemana ko rokingo yeberango bigoro chinga kya mamerani yo ya dela 7 abwatatense me ya county ya Kisii ya Kisumu hanemana asegeti kiamoi International Sports Center sesemeri ya Kisumu abu kende timu ya KCB ya bogosori batana baberekera nsemo ya berege okoribya sana semino bietre gekolengani ngo munanja bugolita mamerani ya Christy Hood 7 seka bugolya mamerani ya Drift Hood 7 nabo igo amamerani bona ya bugolita ya Dera 7 etimu yo nigo ya kongondete etimu ya Cabra FC chi trials ikombination ose kombinabire hase chi trials sana ibire ase kemeno kyo seleti wa bwigora se county ya Kisumu finali ya watense kegimo mwancho mo ligeria ngorenginga etimu ya KCB nigo ega saine ko kolibia sana seminano via bere biko eneki women's ya Kenya na ndinge ngende tekora kegima asomo choko bujitimu chie go sire yara gibiye ba osebata na bekera nsemo sama meranio bugatetense hime hiense ya Kenya chinga kuikara boniga erigoro yetimu ya Stratemo Leosa ase chipointi ya merongo etano na isato na ibere chinga ketimu eyo ya KCB ka sene kora kigimane chipointi merongo etano na isato na isano na ibere kuikara boniga chinga kiga sene kukuliria nsa kigima ase kampeni yokorigea kombe kya National Sevens chinga kinonye nabo etimu yebegete Elisa socho kolibya semino berebo sibwabo anemono ase amameranio ya Kenya Cup ara chigocha sama tukale bosio igongolenginga emine byebere bikwaliga ni women's ya Kenya gati apa amameranio ya Drift Hood 7 sinto abwate amameranio ya Christy 7 gati ya amameranio mangi gati ya bobona na ya iga Adela 7 sigitimu ya KCB ya bugwire sebi minne byabere ko ne kwitimu yo yabere ko bogolia obonyangongale kana sechiki angego sasega kimi tinyebere yetre egento kereki akima na nemono omoese wotia setimu yo chinga kigasene kuyaliga ni boikirano helio gokoribia sebi mineno au aini gati ali mwanchu muligereria agendrete sego sori yo ne ya rugby chinga ki egendete gumukyo morumo tindi ime yense ne ya Kenya anemona sego sori yo ne ya rugby bonto korukuru abu mwanchu muligereri tigabono toswe sego sori ne ya okomunyoka ime yense ya Kenya ense ya Kenya anemona serikali inse wizara y'ekisemi ya Jackie Ben umurubali wo kubeka ensemo yo kumyokera segeti Kenya yo National Stadium chinga ki umurubali yo cha kabene lituko lya lero ngolenginga ukubeka ko enseme yo kumyoka gose ensemeli ye track nigera chikoba era chikoba egento ketekia sana nemono kubeka gwikira negeti ekyo Kenya yo National Stadium wikira na kubeka tigikira nete ngolenginga ugotabe kwa enseme yo kumyoka nigo gusoko tabe kwa nigo kogo chachinga ki serikali yense ya Kenya yabeteli kwa yerege tie kigose ukiango yikwali ne mamerani ya chani umwaka wechiri ubeta maronge bere nainye igentukia tigete enseme yo kumyoka bakara ligani enseme yegeti yo kagyo kosolengo ye budenchira yo kwali ne mamerani yunkolenginga na mamerani tu aligani asenchire rendo ngena nto kwa kenya senga miyamono na boiga serikali ito aswe oko beko mokyabo kwa ne kibuna amamerani ne ikirana ngende bono enseme yo kubeka enseme yo kumyoka nugo cha koreto mwesa nemono cha sabu myakimense ya Kenya konyo alibagalia bene liyo kokora maigari ya segeti ekyo eliyo koruri bagocha se chikosoli chonsi mense ya Kenya kokorekanira segeti ekyo chinga kito dira se sekte yo yechi gosoli ya nemone ya maminyoko omo myakibwense ya Kenya mosubati Jeni Wangari nigo bono awurime ya Atalanta Georgia unenjere ya moyo gochoikira na asense moyo gosira kwae
anemono okwanyora chinga kiara chiko soase sukuru ya gose sukuru ya moime yenseme yo sara chie konyoro gosira bene wokoba omo gosorio gosiruke gima elio gocho kwenda na masoma imense ya Amerika chinga kinonyena bomo gosore yo orekaneteri tukulitangani asensemo yegeti Kenyayo gako hikirana seji trials chama miranio ya rogongorwa Afrika na namono nsiaba usabrensi miaka 15 gako binyoka asti trials gatachete nsegento kya rekanete koleta liberali nyinge na namono hilikangusa banta bange kuligali enchero musubati jale kumnyoka na namono omwana omokebu miaka 14 yoka omanyika tauna jeni wangari oyo asebono okorera kanange mirango ya yangere kuigoka bono naende nkolenginga eke ukia bono kya nyoriro mweso naende ogosira koro konekigima chinga kechecho ime yego soli yo kumnyoka ense ya Kenya bono nigo yabwato kiroko bulia gochiase ekiombegete netama mnyoka ense kimake World Athletics Championship gunenchire meyo chukwali na mamera ne yo aso mwaka bwechiri bubere marongebere na kiando mwaka bwechiri bubere na merongo etatono yomo ngorenginga negento ketekia sana chinga kimo president bwekyo mbegete nete hamamera ne yo ya World Athletics omo osomanyikante una Sebastian Coe amo nomo executive chief officer bagwatrana litukolia lero bunenchire meyo chakabene omorobali bokolingoli ebiti andake gochikoligo sense ya Kenya nera seri bagali gede ukwali na mamera ne yo ase iyo mwaka bwechiri bubere na merongo ebere na kianda na bwo mwaka bwechiri bubere na merongo etato no yomo ngolenginga nigento ketekera bekia sana ensi ya Kenya ise kwali ne mamera ne yo ngolenginga okobuli okunigo kogocha chinga kichinsi chorogongorwa Afrika boigo igatia benseli Ethiopia nero ya rokobuli gokwali ne mamera ne askeli atabirenga chinse chibera ne mono kurasa rogongorwa Afrika chareka ne bikaransere gosole yo kumyoka sana ensenkima oise kuligeli ense ya Kenya ne ense ya Ethiopia ngolengi ense ya Kenya bere konyoro kwamereri okonge sana okwamereri kwigoro kurwa ense ya Ethiopia ne mona sekte yo kumyoka chinga kibano chance chero ko bolyanga ngakiyale ko babuya ekyombegete nete egosole yo kumyoka ense nkima kuligeli enjera kiranyale ko konya chinze ekyo ane mono kwali ne mamene ya World Athletics Championship asoma kabwechiri bubenda merongebere na kianda na bwo mwaka bwechiri bubenda merongitato no yomo chingaki chinse chio chibegete liso asugo chikwaliganira kontori no kwegana buna okoboli okwa ruru go chase kyombekyo na nemono obolingoli obangere kokolekana no borati mbochiko oba omweso cha sense ya Kenya kwali ne mamerania yo na taliyo kwaligani guoka amamerania isego cha mwara mamerania chani buna chimense ya Kenya ebintu ne bingi bigoka nemono ntwara buna engoye koleta bantamo namba biro boncho libo itombo chikugalia ebintu binde bingi bira chikugarira chingaki amamerania achikwaligani gume yense ya Kenya bado tukotigara se hamamerania yo ya ekosese gosole yo kumyoka na nemono tobekeli sasa amamerania gendete mense ya Japan somo cho Tokyo amamerania World Athletics Championship hapa Kenya barekane gokoli ya sana sama amamerania yo acha kabene litukule Jumamosi oise kuligereria enchera hapa Kenya baga sene gokoli ya sama amamerania yo timu yense ya Kenya sakorume yense omochaka no bwikeli eta nja bage gokoli bia sana ane mono wikira boniga ya nyare kwebekera mo uke biegwa bibere bie gold sama merane yo chinga kia Kenya obaga sene gokoli bia se amamberane yo gokwana mega yo kubwa ekemina nekyo gose kubwa mamera yechi mbero chechimite chiri buikomi mo myakibwense ya Kenya mosubate Petrus Chepeta nigo ate birebuna nigo abigeteliso sana aso gokoli bia sama merane kolenganiwa buna nabwateke gwa kia mameranio ya Olympic korenda mameranio ya World Championship semo yo kolige gold negento kwanyabigete liso sana sogocho koli biyana endo mwelio ayenya sae na mwegwete ogosaba kwaye na ende asa mamerania koleka nitkule Jumamosi mosubati yo Petrus Chepete niga koli biya na kobomo Kenya motangani kobwa amameranio Olympics nabo igo kobwa mameranio World Championship chimita chiri buikomi chinga kimosubati yo abwete kewa kie gold sama menia Paris omwaka bwechiri ubenda merongebere nenye nabono amamerani ya Tokyo asomwa koiga bwechiri ubenda merongebere naisano nengento ketekia sana ekia sana uchasomo subati Petrus Chepete kolenda onyina bo yo kubukulie ke weke gold na ndio rali yesegi ntindi bosibwe amamerani chibere je chibita chiri bwisano ayo hago chikocha asama tuko abwango iga
tugotigana nayo ya chimbero chimita chiri buikomi ime yense ya ke gosime ya mamerane ya Tokyo boigo nigo omo subati yo Faith gose Petrus Chepet abegetelisa sojo kole bya sama birende bosibwa ya chimita chiri buisano chingaki nonyana bo tokoligeria mamerane yo ya World Championship ime ya Japan ase omo Tokyo aba minyoki mbaga sene ko minyoka ase chimbere chyo chimita ose chimbere chimita chinga kitoko ligeria ase gati yaba minyoki benda chiri baga ase chimbero chinde chire bosibwabo oise koligere bina bono ime ya Tokyo abo haba Kenya goikera boniga baga sene ko kolibia sana ase chimbere chyo chimita gose chimbero asama bena ya Tokyo oikera boniga omo subati Faith Cherotich nigo abuga asobugororo sana ama meranio yechimbero chimita chiri bwisatu gocharuka match na boige bichararo ase semifinali chinga kira chitageka kianda gose chitageka kianda chi sekondi kominesato nuguta kianda isano chinga kiboigo abwa aswa no mokenyonde ase finali amo no Kenya ukolende uko yumekelense ya Kazakhstan omosobati Noah Jeruto oyocha seli bakalia kabere nchete kianda chise kondi 14 nokuta ibere isano chingaki bali kuamerania semifinali ya kolekane mambi ya lero boigo aba Kenya bande bena chili bagase chisemi ase chi finali ngamono mosobati Dolis Lemungole oyibo igo botalino mosubati Faith Cherotich ase chimbero chimita chiri buisata ase sema ya basubati asama meno nyugo cheroka match ne bichararo ase finali chinga ki haira chitageka kianda chise kondi isano na isato nuguta kianda isano na ibere asa akora seli bagali ya kabere maiga yo Moganda Beruto Jemtai ojera chitageka kianda chise kondi isano na ibere nuguta isano nemo isano na isato igo abunegati y'abakenya bali bena cheri baga ase chimbero chiri bwisata ase finali era chikogosoligo gosera chikokolekana lituko ne lia ankyo chinga kiwikera boni gesama merania bachagete habakenya ba ikera ase chimbero chimita chiri bu isano gose chimbero chimara gose baikera ase finali toise koligeria litukolia mambi lero abakenya babire mbikase chi finali chia mameranio gose chimbiro chi marathon chinga kiboigo kwano omo Kenya Kennedy Kimtai na boigo Hilary Koech gose kibuko H abaikase chi finali chi marathon mambi lero se chimbiro boigo chemyoka omo gasolero asensemo hi chimbiro chimita chiminye asesemo yabasacha ase ekurende semifinali ntangani Wilson Were nigo gose Westman Were niga so ase semifinali yo chinga ki aikera noro na boigo gochakera chinsa kianda chomoga solero njiteka emeronge tano na isano ase chimbiro chimita chiri buisata sema yaba sacha asesemo yaba sache finali abara choikera no ngamo na Edmund Eseran naboigo Abraham Kipiwota abara chikumyakania nabamyaki bane ko ruchize chinde se chimbere cyo chira cyo kolekana chinse kianda cyo mugasolero se chinsa ikomine chiteke merongo etatu chemambia rituko lya Jumaine mambia asesema yabasubati chimbere chimita chiri buisato ose chichakolekana lero asensema yabasubati Faith Cherotich na ikirana se chimbere chechi gose ese chimbere chimita chiri buisato na boigo mosubati Pamela Kosgei na boigo Dolis Lemugoi asensemo yabasacha chimbero bilibwe yamune chimisano asechi semifinali abaikireke sama meneni achaka no mosubati goso no mosaja Timothy Jeroitich na boigo Raymond Jeroiyota abuye boigo baikira sechi semi igo se kolire timu ya Kenya asama meneneyo niga seneko kolibia sana sama meneneyo ya World Championship agenda time yense ya Japan otigara sense meyo ya mameneyo ya World Championship omuminyo kinaro korwa sense ya Tanzania maiga yemyaka 5 abweteke wa bronze asa mameneyo World Championship ime ya London asese ya Bongereza asu mwaka bwechiri bubere na 17
omo myokibensi ya Tanzania Alphonse Simbu nigo bono abiro mo Tanzania motangani kubweke ke World ase hamameraniyo ase chimbiro chi marathon ayagendete me ya Tokyo o gosagendete bo ase bonige me ya Tokyo aso kumyaka kwaye kwa marathon kwa bekiro mugano moya Simbu nigo amotinranso omumyakoro asense ya Germany Anamal Petros oyo okora seripagalia kabere kulende balengani chinsa asebera chinsa ibere sekondi kianda nuguta inye isano na isato chinga kewego omumyakoro asense yabo Italia Ilias Anuni aira ripagalia gataso kwera chinsa ibere chitageka kianda sekondi 50 na isato chinga kibono omo gosoli yibwense yabo Tanzania abeiro mo Tanzania motangania somugano bwense yo kubwa ekewa ke gold ase chimbiro che marathon asama meronia World Athletics Championship igobono nigento ketegio ko kerasane miense ya Tanzania na intue buna orogongorwa Africa togwe tokerike gima chinga ki titimu koruchinse a ochigasene komnyokia kolige biego be gold ase ama meronia World Championship na boy gogotikara sama meronia yo omogoseria oblique Seville korwasense ya Jamaica nigabeiro mosacho motangani kobua chimbiro chechimita emiayemo se ama meranio angabuna yo maiga yomo myagura sensei ya Jamaica Usain Bolt kokora igasumwa kabwejiri ubere ne kombination igokora sensei yo ya Jamaica yabere gekoba somorakera sana okoligia ekewe kyo gia gold chimbiro chechimita emiayemo yasa Usain Bolt agakolete egento kingabune kimwaka bwechiri bubere na ikomina isano igo nkolenginga abange bamumaite sana omomyokyo chitenko masama tukamaiga Usain Bolt oyo okolete byane mona simbere cyo chimita emieye monkolengi umwanchu murigereria onyamba no kurigereria gosoko mirana nekinga sege video hinyore radio vuna 102.0 FM murubelio ra sembe ono murubelio bwa abasane chikosore koreto neche Geoffrey Ngongo kirarituko hejuma tatu to kurigereria chikosori asto gutwara chitageka emeronge nesano weekendse moto kurigereria chikosori chito bune chakorekanete kendi enki maigi konyara gukora subscribe gabu like na bwo comment na bwo share unenchere meyo kwene kingango sukatore sobo amo na nito konyara weture bindo binga bune binga na eto gotikara maiga ekyo gokora subscribe gabu onyare gotane on notification bell elio to gosuka to asukera morende na eto gotikara maiga nara yonko lengi mwancho morigereria na kwaliga netukuru ase ensemo ya mamberanye yo ya World Championship na nemono segosali yo kumyoka sobo agale chinga kibono togo padilishe mienendo na gosoa se enkoyo kidogo anamono chinga kechiga tokurigeria enkoyo ya ito ime yense ya Kenya ama meranio nagendeta mange anamono setimu ya bantu balomete no bolema etimu yense ya Kenya amtu agose etimu yense ya Kenya yabantu mete no obo lema nigo yararigwe ko baba nyangongo bo mwaka bwechiri ubena 2025 asama merani ya Sekafa tournament ayo akolekantime yense ya Burundi sumo chomone bwense yo obujumbura chinga kiba yengerete timu yense ya Tanzania chigolibere sebosa se finali ya gosalete wime ya Burundi igonenge ndoketegio ko kisana na nemono gyo ko chengera chinga kitimu yense ya Kenya enseme ya basacha bamete no balema bayengerete timu yense ya Tanzania chigolibere sebosa tokubachengera sana tokubaruseria kobia asama chigwa yama ya sama merane yo ya Sekafa tournament neba momenyete no balema tokotabangamba ya mono sana sukuruki bandera yense ya Kenya na ndenge twalego sababu ne serikali nyara gosira chiko soli chinga bunecho abantu buna bado na abantu meta sense ite ya Kenya na ndemba bwonete gosirwa eli kugenda kwimukirite taliense ya Kenya igoro gotikana na iyo tikabantu bekeli sasa mamenio ya Sekafa qualifiers chinga ki ama menio haja kabene mense ya Kenya aya na mamenio koleta chitimu chirichi abogo iri wenyango kurukerense ase chinse choro ngorwa Africa ya mocha anemono chikuligiri bagalio kwenyorega ko libagase kombe ya Champions League yoro ngorwa Africa sema ya basubati igonyo machitimu chitira sasa mamenio yokorora wango igachira de chitimu
chiti chikoboria mamera ne bunenchere ya na benke buna chirombe chikobeku buna chigurupu bono orogongorwa Africa ya mocha erwa bwate chiti mu chikoja kurwa sense ya Tanzania, Buganda, enseri ya Eritrea, Kenya igati chiti mu chinde chinyinge kolende amangana nalia agotabakana muna ose ayakorekanite ikende ya samamena nige samamena ya chagete to kare timu yense kurwa sense ya Kenya to bwate timu ya Kenya Police Bullets abara banyangongo be liga nense ya Kenya se season elia chinga ki ba bugultu banyangongo buna kwenyora liba gali oswa samamena neyo enentune yakabere timu iyo ya Kenya Police Bullets ikirana samamena neyo la season tu aroje manga yo kubuli banyangongo be liga nense ya Kenya eba chite sam enseri ya Tanzania chinga ke bakuletu se finali yeke menanekyo amane timu kurwa sense ya Ethiopia ya Central Bank of Ethiopia seba kuletu chikolibera semo kolende ntunde igaba akiri kitambo kera kama maega kolengani ona matokeo ya season elia okoranga around yemba wete kidogo eko kolengani ngunga basokere tigwa se SG semifinal ya bwigoro marago basegeti enekiamo Sports Center Kasarani maega yoko betereri makali yoko nyonsania egoria masema mune timu kurwa sense ya Tanzania ya JKT Queens wane timu hiyo ya JKT Queens niko ya sogeti timu hiyo ya Kenya Police Bullets penalty nye sibere ngorenginga timu ya bono ya Bullets ekenege tambo kero ya kire kama maega ya kolengani na mamerani alia ya season elia bono gosokiwa se mamerani ya semifinali igekora kinga bado ega sinera se timu hiyo na ineba bonete kurigele byakima neba maega yokorekana wikina sama mine chintunda ibere kobwatania timu hiyo ya JKT Queens kora sense ya Tanzania yeno nyeliribaga ase chi finali cha Sekafa Champions League qualifiers ase finali ego chikokorekana ime yense ya Kenya buwangoiga ainega ti ali mwancho moligereria agendrete kokorekana ime ya mamene ya Sekafa women qualifiers chinga kiagenda time yense ya Kenya netibo ya Kenya Police Bullets ya tisinyiro utume kalibaga ya bwaterio kwali ne mamene neyo ya soki ukurwa sama mamene neyo bono tokuligeria ngoyo ya bana abamura anemono ime yege kosi gosese liga nense ya Kenya klabu kia FC Leopards gwetera somenya kero kwa bomonene maigantu aranga klabu kikia ngia mochora oyo kabiro mo gosori mokora se klabu kiuna boige timu yense ya Kenya Harambee Stars mo gosori mokora Boniface Sambani wono klabu kiokoranga emikakati kebegete meroberio ye season yenye gochucha kabane ritukole jumeike iga nigere metindi kigima ambani gagotabanga mo otiotelio ndebwensi urachi gotoka segeti chinga kitimu ya FC Leopards ko gosoria na nemono obegete jazi etari bene yege kosi kia FC Leopards ose chi eyanga eliyo bolimo etari elibaro setibene konyorugo sira kurwa se company Sport Pesa nigo atebrebuna nabora chikobete eligwa koira na angagetirianda yekolengani ngomna mbago chugwanchera abantu bo bolimo koroisia chibesa bagotume koma gongo ku club ekyo anemona soko ni chianga chitali chingikira no kurwa se club ekyo chire cyo bolimo asenchire ya moyo kwenyorere ngeria ambani niga ruru kurugo tindiga batabuna itago chugwanchera motio trillion de bwense kubeke yanga yo bolimo ye club ekyo FC Leopards wocha bino bye timu eyo asa tebere namba chiko maiso sana kumulike bintu binga bunebyo elinjera ya moyo wakia ni club ekyo osiyo go ene club ekyo ngonyora kero gosira anemana kurwa sabati hotelia na inde asenjera ya moyo kura chi yange chyo bunenjera ya moyo kwene kibune club ekyo ngosuka kere bosio ngolenginga enkwana ya yambani nige kocha oseko bwata namane eye club kia shabana kia watoka bwangu kana kurugo tindi una abati hotelia mbale ba tokire bakare koro isechi yanga chechi timu echuchire cyo bolimo na inde ba chionia serigo lire inseke ntokia rekane chitimu echo tanyoro gosiro go ikirano chinga kibono chitimu echibere chere ryo kuro go tindi ko chase abati hotelia bonsi bali bako bwatoka oseba kubeka chianga chitari chingi ikirano che club ekyo asekeri ba tabere na bono nechiko ko betereri nechiko ko bera kongu waswa ase ekemenekyo club ya shabana gagia tatenga to gwanje rose getina yange iyo lakini bone AFC eroto chambania watabanga na bera beterie oira nenka getirianda onya kubigete yange iye club kia AFC Leopards yo bolimo na anda kabwera osereti go sogorte kurwa somo ndo konya seli golide inse
igona nje okobori kwana nare korungori ngaki gaye gokobore yanga isiko gabonye korero go support team genda bakase chiduka bene chikoni chiange chyo enyore yangele quality nande yangele original ebwate logo ye team nabo igokere gento enalie gokianie me kungusa no kongine management na ande mononyo wajite team yingi go chere gento ketari keke ene genda ngore gento kere original ne chere yamo yogo support team yago o support ase liga nense ya Kenya ya FKF Premier League aina egati alia ganda tuwatika sebirabo au anemono ime ye klabu kia Nairobi United maiga yoko bugole bunyango bwa National Super League na gotere ojase liga nense ya Kenya ya FKF Premier League na bono gikabugole bunyango bwa Mozart Cup gose bumanyika tabuna FKF Cup na kwena chali bagabene asama melanio ya CAF Confederations Cup bono chipureri min gose chi ebimina ne bibira chikosori bwango iga ime yense ya Buganda etimu yo nigo ekakiriko chikuchaka esegia yabo ikerano lituko lie Jumamosi chingaki ega saine kwe aliga nebo ikerano chingakira chikuchaka bene amamenane yo yege kombe kyo ya CAF Confederations Cup asoko ligiri baga seho enko yoro ngorwa Africa enyoringa etimu ya Nairobi United ya tuare sabali erengi yake kimanande sabali nyansu eyo yarekande go gutwara batioteria abange etimu ya Nairobi United mega yoko na cheli baga se liga nense ya Kenya FKF Premier League na bono noroche bachira se kombe ya CAF Confederations Cup asenjere moyo yogo chikoso de mina nebyo nigo etimu yekero chikobeka na biara mone timu ya korwa sense ya Buganda timu ya National Enterprise Cooperation go sema ikanta buna NEC FC chingaki bara chikobeka na biara litukole Jumamosi mense ya Buganda sentunda ya bentangani yekemena ne kitoko baganelia bayeti ama yetimu yo ya Nairobi United na ande twarde baga sinikwero bali boikera numbaro tama mbaruta amaisa na alia sapi meno via chani umwaka bwe chiru benda meno ngebere nainye na nemono kurusia hetimo ya Gor Mahia litaronge monwa asuko baura homo gosori nere manzuro kwara uyo so aseke kosi kurase klabu ya KCB mega yomo gosori yo korokingo yebirengo bigra sama meranio na ya chan ase klabu gosase ligi ya National Super League bone ekyumbikete nete okumusana se ligi ya National Super League na nemona se chegosori chenko yemense ya Kenya ekyombe ya Sports District Tribunal ni gobono kia bekire bene borabu chingaki eligi nene ya National Super League ligi ya kabere yense ya Kenya era chiko cha kabene ime yense ya Kenya chingaki ekyombe kia bwatukire gose kia bwatuke kitali kibene chiko cha gachibi kubimina nebyo seno nyana bo sejitali kechu na namono omochoko bene gose fixture yego chiko solibwa eko rokibuna etimu ya Kopile FC ni timu ya So United njia sebi mina nebyo ye korokinga bado nige kyombe kagede gose ekyombe ketene yo kibwata baka wikera mambi elikorwa kobwato kachi timu bene chichira chie kogose obosaiti bwaye chingaki chitimu ochibegeto kwa meli kubatikana no gukini we chitimu okurwa se Liga Division 1 uche se Liga National Super League chinga kibono okona chabena gukagera okolekana litukoli ejume AK ga bunenchire mo yokoruri baga gosenchira uche se Liga yo gocha kabene otikana na iyo tikato ramulikira bene ekyumbe geternete gose yokorobotuki ekimanyika tebuna SJIK geternete semo yokoligelia nchira aigosigi korenga bagosoria nenchira bagokoria ona kia mwato ire mo goalkeeper bwetimiense ya Kenya Harambee Stars mo gosere Brian Omondi kwa omo goalkeeper muya bwa omwaka asumu gose bumotenyi o gatana gatatu haiga kubatika no gokori kwa ebya sama merenia chana yo mwaka bwechire bube na merongebere nenyo mo gosere yo so bwanga se club kia Gor Mahia nigo aba egati yege kosi gia korekana gia kolibia sana ase amamerani ya chani mwaka bwechire bube na merongebere na inya chinga kibono mogosole yo nyorere ke wogie TV ya 65 inch na baigo ege kombe na baigo ekenyitagie chibese chabekiro mo uko unenjire yamo yoko kolibia sama merani yo ngorenginga omogosole Brian Omondi mwarabna kolibintu bya sama merani ya chan nemono asetimense ya Kenya ya Harambee Stars
chingaki yare goikerana sama mine ya chani aliganite gumense ya Kenya kubatigana nense ya Uganda monense neri ya Tanzania chingaki nanyirabo ayakonte kuyikase chikota finali chia mambrane ya siasa gati amne timu yense ya Madagascar century penalty igo omosari Breno Mondi togo wakirangambia mono kabisa sogo imokeri bandera yense ya Kenya igoro nake gwe kwa bwira somotenyi oyo nane togo tabangambia mono na ndenkwa bwene togo kegwa umete gochorwa igo abantu mbaranga ngwisaine na ogokori kwa ubuyana kwa garre kwa nyare konyora eke gwicho ngandigenda kube kumukiana mono ase enkoye ya ochinga kwa sura se club kya Gor Mahia egatibira bo binesane mense ya Kenya bono omwanchu murigererie aso bwango to se kurigere ligue nense ya Kenya ya FKF Premier League cha kere litukore juma bene igere bosio ko se ike gatore igoto watanga matuka atatoke ligi yema yochaka rasmi kabisa no mete bintu to akoragari ase ligi ya FKF Premier League ebintu ne binge to chitu akororo abantu bo timu bagotogia mbale bagotogia timu ya Shabana mbale bagotogia timu ya FC Gor Mahia timu chinyinge chire timu 17 sata se ligi nense ya Kenya ke komento na timu ya APS Bomet amane timu ya Nairobi United njia kini kugocha se ligi ya nense ya Kenya na nyeto kupatenga karibu ase ligi ya kabisa bwatu kwa melio tindi mense ya Kenya bwana nditu kole juma ekemineno ekemonge chikosali kwa kunenjera yamo yoko gose yokwa liga yoko chakibene ligi ya nense ya Kenya ndokoranga maiga yebiti beito korosu kigima bono egati timu ya Tusker amane timu ya KCB yo chiko chaka Chinsei kominebere cha Maragoba igo kiko chaka Chinsei kominebere cha Maragoba igo saa 1:30 saa 1:45 au na 50 ekimenengo chiko kera mwali gemene tinge tse ya Kenya sebona nande ya kire kitambo kende bosio oise kuri ngeli ye to bona sibone to ikere na beli ye te gwa kuno saa 2 cha utuko kone nginge kininge togetekia sana to gwakira serikali yetu ngambia mono ana mono aso to bekera lighting ase biti au kwene kinga biti to ngaki yare ko buya kere county yetu arigeti keranyare ko seke binda keranya ko wasali kuona ne chinsa chia no ni kombina ibere chia mambia ne wane chinsa nyecha butuko era bebuya sana to bekara na chinsa chinde egare binto bebuya kabisa rituko ria Jumamosi chira beje dali kemerongevere omotenye gokianda igo kwa ne ikendi yere bosio asegetigia Kasarani Annex aso mucho Nairobi chinsa isa nebere chia mogase timu ya Kariobangi Sharks nebeka nebya ne timu ya Bandari ige ligi NNS ya Kenya geranete officially igo mwancho murigereri chimbwembwe bono gose no metenga apatoki mtu wegetikia gusi stadium litukole lile Jumamosi chinsa isano ose chinsa ikomicha Marango begetikia Ulinzi Sports Complex timu ya Sofapaka neye tare timu ya FC Leopards sase egetie kyo chinga kiba igoli tukole Jumapili talikemerongevere na isa ose talikemerongevere naye mocho mutenyigo kianda asegetekia gusi stadium chinsa isano nesto chamugaso timu ya Shabana ne baliganie timu ya APS Bomet eyo ya tirigo wango cha se liga nense ya Kenya FKF Premier League asegetia kikia gusi stadium igo iga narengo mondo bakacha umie sana ekogaranga enjira tu akori bintu beito nduriko chiko kwatro kosori mna bantu bato nareire na gusigo tarago chochi point ko iko chiti kwanja tuanja igo APS Bomet karibu ase ligi na ende njira ya Mayoka mwana chakwa liga ni kwa ase ligi ngolenga Jumapili paka monyore chinga kichingongo litukeli ya Jumapili timu ya Murang'a Seal amane timu ya Ulinzi Stars bachiko bekana biara segeti ya Sports Arena ime ya Murang'a ochakira chinsa kiana cha mugaso na bege timu ya Gor Mahia liga ni timu ya Bidco Kasarani ochakira chinsa 10 cha Maragoba ige ligi ene yense ya Kenya FKF mwancho morigereri onyengwa maite bono kwa manyirenga ligi ye kendi yere bosio to kwa nalito kole Jumamosi osirito kole Juma ya 11 na gocha kotogo kyabono abati hoteli n'abantu berige iyo tokorwa se liga ya nense ya Kenya mwancho morige libone tokorwa toiruke baka chinse chese ko hwanne mono torige liga au chia bolaya tidigi chia chire ngoma kigima ngukwa ne liga ibne ya German Bundesliga ligi ya La Liga Santander ligi ya Italia Serie A igatie chidigi chide chinyinge mense igo se meya odira bali ya Buraya
kuna sobwango ime tocha kurase elige ya bo Hispania twarore ebirabo oime ya bo Hispania biko kolibia sana egatia bo egosegati birabo ya liria siguiente india se liga ya bo Hispania ya la Liga Santander negatia klabu ya Real Madrid ne klabu ya Barcelona o se kulire klabu ne kia Barcelona se mepira kia goseria ne etre kianyare konyansia chigoli komine sato igo okoranga round yense moyo bosagania nemono ensio gwegelia habo eklabe kia Barcelona omwegeli Hans Flick okoranga se garre tinentindia se liga yanense ya bo Hispania chinga kega sene konyaro kwa merigo tindi kura se klabu ya Real Madrid ense yo gwegeli bo mwegeli Xavi Alonso ise kurigelia abagosari ime klabe ya Barcelona gose kia Real Madrid ngukona bagosere buna babakila ni Mbappe bana babara de siguiente indi kigima horeka ne konyonsi sana asa matuka wango ga kolige ko te kemonyonsi umuya aselige ye ya bo Hispania na boge club ekyo kia Barcelona iso koliro mulire Hans Flick kolengana nenchera are ko gosoria ase kemino kia yeke eikendi ya gosoretie na orgetinga inche tali monto ntekemete bontomo na banya giteko tikaba gosori o isiko na akabeka bagosoria habege kosikia ya kugochora kwa yana dak baada akakoli ya soko ikole tipne ya Valencia chigoli sana ma segosa toro chapa gosori na bo Yamil Yamal bara sepen chipabo gose abosori na bo Rafinha batigre isiko aseke kosekio gia Barcelona kolende baganyara konyaro bubwe chigoli sana nemo segose me club kiala Madrid no jeraga kwa tabia ya mo sori kila Mbappe ni moto wa kote ambali ya saboni gose komuligeria okoranga eyanere season ya jabono omogosolo yo arrekane gokolibiya na inda bange bagatabanga omogosolo yo chinjiko lyara nyonsi season ye wekachibe chinyinge kigima oise kolire nenjera jakire season ya kobe aise koberare ne chingoma ngolenginga eyanere boni tunda yo mogosolo kila ni Mbappe ara chikoro kebirengo bya ebiengo yona nemono koroke gose kwene kalien singima ko yete binga bono inche nincho ulta beto mogosiri miyase amamene ya World Cup yo mwaka bwechiri bubena marongebere gose mwaka bwechiri bubena 13 anemono omogosiri ole gukina bona senga ke yo emyaka 13 yoka okwalite bya sana sama amene yo ya World Cup yo mwaka bwechiri bubere na 13 setemi ya Faransa ya bugoltie obonyangongo obwo tokoro bo mancho moligirito soime ya eligi ya bo Italia Serie A ntwaro cha mogosari Luka Modric magayo sakura se club ne Real Madrid ekonde ya utokete na oseme club ya nekia AS Milan ntwaro cha mogosari iga okolibu ya sana se kemenokia buigara marago bakonyose goli tinga ki club ki kale kominyokania ase ke liga nense ya ase liga ne yense ya bo Italia chinga club ekyo akenya onsereti ego lichinga kibono mogosero yigo ikaraboniga seka kimie amatoko atatare bosion ko ikale myaka merongene chinga kibono abeto mogosoria omuyase kemeno kia buigoro chinga kenya setiti meya yenye ya Milan goli obugui ase kemeno babwate igoro ase liga nense yabo Italia oise koliga liga yabo Italia mwancho moligeria bagosoria bakongwa bagosabale abagosori barokel ko kwa sirige au banyare kosorro na nemono babwate umanyi boigoro skoli club nekrikia Napoli Kenya rokora okogoro kuya sana bakagoro mose Kevin De Bruyne kura se club ke Manchester City na bakanyaro bakore bumo sagani be club ke Manchester United se jeli kabeso mogoseri Rasmus Holland o yonyo sete goli ayentanga ni temetinga nakego ikara akonyonse goli kara ime ye club ke Manchester United era konyora nene ti go yalenge egentokete ege kongusana lakini ime yabo Italia osoiro o mupira yo motangani o nyora nene tia so buibe club ke Napoli kenyor tabwe chigoli sato ase eyemo chinga ki club ki kare kanita ko libya sana se ke menokiabo ke kendi iko omose Rasmus Holland na ko libya sana se ke menene kyo ke korengani wabuna chinga keringe me club ke Manchester United era konyora nene ti konigo yalengo mochando sana ntoko manyange kire me club ke Manchester United ntwaro cha mosre ka go struggle sana ko ligi chigoli kolende me okoranga bono me abo Italia ntoko manyanga ne ligi abo Italia era ngororo go se ligi ya Bongereza of course bane go tabalenga ligi NNC ya Bongereza ngoma chere ko ben ngwa kidogo ko lenga ne ligi chinde lakini ngolenga ese club ili ejine chinga kichingi Rasmus yamo yo ko orokia engo ya yebirengo begoro omogosore Rasmus Holland sabone mi Napoli diga chite kubata napo gosoli osamo gosol ba ko ne rega ese club ke Manchester United mogosore Scott McTominay ntwara no mogosori wator ko mogosori mi ya liga nense ya Italia seasonelia
chinga kibono omogosori yobo igo arekane koba omo nyonsi muyase ligue yenense ne ya gose arekane ko bia se club ya Napoli o konya ko bole bunyangongo bubu ligue yenense ya Italia Serie A egatie binto binde binge nabo igo mogosori Erasmus Holland gajete kubata nabo gosori bande na Romelu Lukaku nabo igo mogosori Kevin De Bruyne no sokura se club ya Manchester City negatia mogosori basori me club ya Napoli igo omogosori Erasmus Holland ene season ya gwetanga sana namona koroke ngo ya yebirengo bigoro no manyibwa yabo konyosi goli namona se ligue iyo ya Italia gekorengani wabuna omogosori yo nigo anyorete goli ayentangani aseke minokia igatangana se ligue nense ya Italia Serie A tokoro apta se ligue nense ya Germany ya Germany bono korenginga season ya bono tore kana kora ogo sobu ansu bolitu akabota samba tukama ega me ligue iyo oise koliga ligue ibono timu ya Borussia Dortmund ngorenginga na Bayern Munich chumbi ya chikoleta na se ligue nense ya Germany oise koliga ya abuna bono timu yo maiga yoko yoro weekend okoranga yangere koleto kwa meretali timu ya Bayer Leverkusen okoranga maiga yoko sa ko mwegari Xavi Alonso ko jase club ya Real Madrid anda ke kwaletere ko musana mari club ya Leverkusen bakanyara bokore bwa ya Erik ten Hag into arapa kamwa tokia gose bakamotike meremo egati binto binde binge ngorenga season ege timu wente korigeri me ye club me liga nense ya Germany ya German Bundesliga ne club ne ya Borussia Dortmund chinga kipara chiko myoka yamne club ne ya Bayern Munich club ya Bayern Munich so kerigeri ya season yange ibere chetre kiaberege gwekurura sana neba kyabo kolto banyango bwe season elia oise korigeri barwete asa kumbo kama gocha kubanyora kole nengo lenga boni ga signings ba kole takonyora na bose banyorite mbachiko bakonya sana monko ranga ba nyoro bokole bu mogosor bi club ya Chelsea okosera sense moyo bosaga ni mwe burwense asane go mogosor Nicholas Jackson tokuru abo mwanchu moligereri ngolenga bone tole se chisa bachicho kokora na goswa se ligue nense ne ya Bongereza kulende nyumandara ko irase ligue nense ya Bongereza mega yego so kurse club ya Manchester United omo gosari Andro Nana ase club ya transposa ime yense ya Belgium mogosari ina kwarte bia sana chinga ki abete abo sabate rating ya 8.7 oise koligeria ase goalkeeper gotore rating ya 8.7 ine ndote kia sana andi ngoro getingo yebirengo bigoro okoranga mega yoko so kurase club ya Manchester United na oseme club ya transposa senjera yeri kabesa nigo atete kwere chinga kiche kwene kimna ngwane kaliaro botene club ya Manchester United bina tadiero bwato mochando na inde negative chikol kipa chire chingia ensengima ase kemenekia osetiko abugora ase club ya transposa chinga kino nyana bo club ya bwate kadembaliri nigo omogosori yo anyarite gotomeru biraka emeronge berena kianda chinga ki agete chisaves isano na isato nabaigo chisave chicho kweruta ose diving saves chire inye chinga kino nyana bo atangete chigoli asekeri bagotabanga chigoli atangete charenge egoli ya mono guta isano na moisato kolenginga nigalenge omo gosoli wengejo sana asekemenekyo kiabu igoro taso me liga nense ya Bongereza omwancho mo ligerali maiga yogo swase liga nense ya Bongereza ne ikia kana se liga ya Bongereza ukiraboni ngantoro chuna chitimu chiko korea se chiligi au gosase egebimene ukiraboni ga mega yeli etimedia Liverpool koira obonyangongo obwe ligue ya nense ya Bongereza season ile so ime ligue ya Bongereza se minbe osate ikende iga ekemeneke neke makiarenge ikende iga negati hi club ya Manchester United mane club ya Manchester City oseke mai kantemna Manchester derby bono abanta bange baragane we sokia na namona ko gikeria henchera homo igeria mone bwe timu ya Manchester United Ruben Amorim agasene ochese ko sikia Manchester United ime ye ligue nense ya Bongereza ba rekane ko ikerisane formation yabo tumeka ya 3-5-2 asensemo ya gati au tumeka chibegisa to otumeka abasaga ni babere naboigo ensemo gati oichuri abantu batano na ndenkoranga formation ya se ligue nense ya Bongereza rekane como tanta ni sana oise koligenga eligi ya Bongereza negati chirigi chibekire ko bachirigi chingo musana ensengima igongo lenginga abantu abange ba agati abona batioterina nemona bagosire bakoro betimu yene egosebe timu ya Manchester United
iyanda ke bata birenga yaraka nego series ko yaye no bwansu ya kwata sama tukamega ko batekana no ko kwaye Ruben Amorim me kambi yo ye club ya Manchester United ya Old Trafford na banta bange bagikirisane formation ya gotumeka ya 352 korende ngorenginga echinechinga kibono omwigire inera bwente kotekerere birengeri byabantu na inda change formation iyo onye gatete go basali engoye korrekana se liga nense ya Bongereza bono kubatikana nomo basali mo korbe club ke Manchester United mo basali Roy Keane nigo eso kire na kugikeria enchereke meneke basali twa buigoro chingaki nonye nabo tebirmina ekebeno mna kiri kana mna kiri kia Manchester Derby eso kole ngani ngona timu ya Manchester United asikemene kia buigoro nyabwate yellow card none yemo asikemene kyo time tinga Derby ke tabate none yellow card andamono omete Derby negente ko to attention sana asiti mu John Sibene na kende yonse na baya ko ba Derby ko Derby kere timu ko balira no ko ewe red card yewe monto baligo kabisa igaso kesiko eibona lia korokona ko Derby lakini kero goitua otabwate none yellow card igemene tinga bado emberemo neta kero ko rekane me ye kambe ye club kia Manchester United iko panta bange bagi kerisana jere club kia go setia buigoro mega yo kuengelia ne club kia club ne kia Manchester City chikol satwa se bosa aseke menokia buigoro no nyana bo moigeria monde bu club kia Manchester United moigeria Ruben Amorim egenta go tebangelinga guikera boniga ereniga gasene gwetera mange ko bwana nyana batioterie ibagasene gwetera niga dabrebuna niga gasene gwetera mange gesaka gwete me kambe club kia Manchester United ese kolengani gobuna korumo tienyi oikomi na limu mwako li club kia Manchester United kia nyorire obubuyare gatana gatoto woka seli hienense Bongereza nigende getiyo wichani sana lakini rende tokonenginga na chikotegero kwani kwa bange na namono goikia gosekotegere bire ebrengeli bya batiote lina bamanyibenko yemense ya Bongereza elio ochenje formation ase mina binde bya usati ko mwancho mo ligerelie bimino binde bya rekanete ko ganda nenchira banda bataka gereti timu ya Chelsea yaro chikante ko se ko gotakole bya seke mino ke ikendi chinga kiba betereti ko makali hiyo ko nyonsa chigo libera sibere aseke mino kia bu ikendi tukule Jumamosi botuko chinsenye asiyebete ko makali ye chigo libera sibere kolende aso makali yuntoro chaba ko semna Cole Palmer bakora na sinse mo chidi chaba choko nyonsia ukwani tusana mo sare Cole Palmer senga kinta benga ta tanya ko nyonsia lakini ngolenginga seke menekyo mo sare yo na rekante ko nyonsi ko yo ya rekante ko leta Chelsea mo yo seke menekyo kolenda mweli wa yemba jeti konyora chinchira choko tange timu ya Brentford kuri konyora pointe yamo ase igeti kyanga ya Stamford Bridge ngolenginga o maigeri be club ya Chelsea o moigeri Enzo Maresca ni gali gotema ko ligeri ke menekyo ikendi ya Brentford kidoka kayanda red agatika abagosari bengenje siko isiko ligeria abagosari mbatigere sika bange sana babo kukurera abwapi metenga ekeminokere bosibwa ye UEFA Champions League go chaka bene abwankyo alingaretinga timu ya Bayern Munich kuikali ko yebangera kuri weekend atika abagosari yake andaki ku afoidi chingoma bosibe ko meke UEFA Champions League koranga okebegere liso sana andemona chingi go chaka bene ikende iga ime club ya Arsenal toroche omogosari noni madweke mega yoso kuri club ya Chelsea akaseme club ya Arsenal na rekante ko kingo yebirango bigoro sana andemona soko ya konye timu yo ya Arsenal ko yetiringe timu ya Nottingham Forest ejigol sato asebosa tokora abagosari bago kolibia kabisa egati abo no mogosari Subomendi yo rekante konyosi achigolibera seke menene ikyo na madweke ni galengo mogosari wengenjo sana gochangia sobo buyo na boy kontoro jo mogosari Perechi Ense ga kobega tia mogosari bakore tibia sana seke menene ikyo galenginga timu ya Arsenal bono nechinga kibonega sana kolibia na tuisikoligi mosaga ni bagora o mogosari Victor Yukores no muntu wengenjo sana orekane wokilik ugango sana ne playing system timu ya Arsenal nenchiraga sene gokolia gochimotu Arsenal itasumbua sana negati ye mino bibia kolete torche timu ya Liverpool korenginga timu ya Liverpool inafaa kujitahidi kidogo kwenye rabu bine penalty na timu iko timu yenyewe na Burnley mbapo neta ko improve wacheza na defending champions ikoreka kana kwenye mpira ulio chile makali ande timu
ya Liverpool gacha kubuli unenjira ye penalty korende omwali wili tukumba bol point chonsi sato aseke mina nekyo Champions League jakere mambia chitimu onje begete lisa soko gosoria nane mono chitimu korwase liga nensi ya Bongereza uiso koliga likolengana rating ya korwase bwango igano bolingoli bakorakinga etimu ya Liverpool gerese libagali ya sana lioko bwega kombe kike UEFA Champions League bale kolengani ngone chitimu chinde chonse asobonya ngongo wosase ligi asense yo wosase continent ya Bolaya ke kolengani ngone chitimu chinde uiso koliga obo abagosali bagora nenchira nege kosi kyabo bunakere bale asali baga ligi ya sana lioko bolia kombe ke UEFA Champions League nonyera betimu ya Arsenal sio bwegeli wa Mikel Arteta nebegete liso sana iso koliga denjira ba beka wasaba abagosali bagora se ligi ya nense ya Gojase club ekyo gesea echiro kona konia bagosali igoletwe uiso korra bagosali bamenta mogosali none madueko yobero bwingejo sana uiso korra mogosali Eberechi Ense na bwego mogosali Victor Gyökeres abasa se kosigia Arsenal ngorenginga mbagenda te kweroberia nenjira bagasere kosolia bado mbachiko kolibia sana seme yobo sagani ese kolengani munga season sato che timu ya Arsenal ya kolire ase libagalia kabira se liga nense ya Bongereza nege kombe kyo kia UEFA Champions League eba kolita semi finali season yetete chinga ki banya toso kwenye klabu useba sogeti wase chikwata finali ya mune klabu ne ekia klabu ya Paris Saint-Germain kurwa sense ya bo France kyo mwali ya gete kabuli bunyango gobo no bwa abola ya klabu ya Arsenal ngebegete lisa sana se kombe ke UEFA Champions League igentokia bagulete kidogo no wasema yebo saga ni mwali ya mbachi tabakanya nyora mbachi bakoli sana na watasumbua sana timu ya Chelsea nekabeka na biara mane timu ya Bayern Munich kurwa sense ya bo Germany bado nebi minobira chikulike ligusana tema itinga ngakichite mujira chiko kora kolendo mwancho muligereri ekinale gote iyo kaga timu ya go tema sana ko ligeri timu ya uneko koli na ende abantu anamono keto kwa liga nense ya Kenya tema gweso kya sobonge mosire chitimu chino anamono chika kijirige yo chikora na lituko le juma kiyere bosio tomera ne lituko le juma tate ikegocha koroiga se emensa yabasa ne chiko sari nchiko nkoro kwa Geoffrey ngongo kwa koletero murobeli okera lituko nelia Jumatatu ngoko aliga ni naende tumera ne eikigocha toche koligeria mange ase ensemeiga ye chiko sari cheito ngigio kora subscribe na boigo onyare go like na go comment na boigo go share content ito tonyara gwetero murobeli ngomno yanche koro kwa Geoffrey ngotigangu kanire botegeri borobia.